ulutaga, ulutaga ga mai na ivola ni vula, na noda vuvale e dodonu me vanua me ra maroroi, taqomaki ka lomani kina na tamata kece ga. Au vakaruataka, na noda vuvale e dodonu me vanua me ra maroroi, taqomaki ka lomani kina na tamata kece ga. Kerea meda masu. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni vosa vakarau me keimami rogoca, me vakadeitaki keimami tale ki na dua na macawa vou sa tu na matai keimami. Matavuvale duidui keimami lewena, ka sa tu kina na kena icolacola, ka tu kina na Kalou na kena tatamosamosa ena draki ni bula duidui keimami lako curuma. Keimami sa kerea na nomuni vosa me vukei keimami, ka solia ki vei keimami na nomuni vakacegu ena draki bolebole keimami curuma saka tiko ena gauna edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni vosa me bucini ka teivaki ki na mata ni yalo i keimami, me vurevure ni kaukauwa ki na neimami bula. Keimami masu ena yacamuni Jisu na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. Mai cava ena Siga Tabu nikua, me vaka au sa cavuta oti, na macawa ni vuvale. Kevaka eda vakamuria tiko mai na ivola ni wili Vola Tabu ena veisiga, tekivu tiko na ikawalu ni siga ni vula o June. Ka sa tu vata kina na kena bolebole kei na kena veiyatu lesoni e vakarautaki me vukei keda, me vukei keda veimatavuvale kece sara, ki vei kemuni na qai tuvatuvaka tiko mo ni vakamatavuvale, vei kemuni na isolisoli, cauravou kei na goneyalewa, na veiyatu lesoni oqo vakabauta eda sa goleva saka tiko mai vale na noda wili Vola Tabu ena veisiga. Oqo me rawa ni vukei keda na noda vakasamataka ka vakaveiwekanitaka vata yani ki na noda bula sara ga ena loma ni noda matavuvale, kei na noda raica vata tiko yani na veika dredre sa lako curumi saka tiko ena gauna edaidai. Vakauasivi na draki ni vuvale ena veika e lako curumi. Ka sa solia vei keda na veiyatu lesoni duidui eda vakalesoni kina na iyaloyalo eso ena loma ni matavuvale, kei na kena itovo, kena ivalavala e kaukauwa ka sa yaco saka tu ena noda Viti, noda matavuvale, noda veikorokoro ena gauna edaidai. Ni da sokalou saka tiko na siga levu nikua, levu saka na matavuvale e toka kina na bula ni veivakamavotaki. Toka kina na ivalavala kaukauwa, na ivalavala e yali kina na loloma ka sega kina na Kalou, e yali kina na Kalou ena basika na itovo voravora eso. Na lesoni eda vakalesoni kina nikua, wilika saka tiko na noda lesoni, matai ni Joni kei na wase 4, na tikina e 14 ki na 21. Vei au niu wilika na yatu lesoni oqo, e ubia kece, e ubia vakadua draki ni bula e lako curumi mai na kena lesoni eda sa vakalesoni tiko kina ena loma ni macawa. Ke dua na ka me umana na noda lesoni nikua, na vosa na loloma. Na loloma ni Kalou. The love of God. Se love. Eda kila ni noda vakabauta e davo saka tiko ena vakasama levu ni nona tala mai na Kalou na Luvena e dua bau ga, o Jisu Karisito. Ko na ivakaraitaki levu ni nona loloma na Kalou. Ka da vakabauta ni sa tiko e lomada na Kalou. Da kila vakacava? Sa tiko e lomada na Kalou. Ni sa tiko e lomada na Kalou, vakabauta ni da kila ena gauna ga eda sureta kina na Gone Turaga o Jisu Karisito me curu mai ki na noqu bula, me mai noqu Turaga ka noqu iVakabula. Ena gauna vata tale ga oya sa tiko kina na Kalou ki na noda bula. Sa tiko kina na loloma ni Kalou. Sa bula e lomada na loloma ni Kalou. Sa bula vakataki koya na Kalou e lomada. Na siga kei na bogi. Ni da sa tauri koya me noda Turaga ka noda iVakabula. Yavutaki kina na vakabauta ena loma ni lotu Wesele. We have the love of God. Vavakoso lotu, na yago i Karisito, ni sega vei keda na loloma ni Kalou, ni yali ena noda bula ena veisiga na loloma levu ni Kalou. Sa rauta me yaco na ivalavala kaukauwa e vuqa na loma ni noda matavuvale, veitikotiko eso. Tekivu saka ni yabaki oqo, eda rogo italanoa, TV, na news, na retio, na newspaper, headline. Veika e yaco mai Australia. Noda lewe ni vanua sa laki vakaitikotiko e Australia. Ka sa rawa ni da sarava kina ni yali toka na Kalou, ni yali toka na loloma ni Kalou. Ni sa yacova sara e dua na itagede ni bula. Sa sega tale ni qai kauwaitaki e dua na ka. Sa yali na rere, na rerevaka na Kalou. Vakavinavinaka na sere e lagati saka tiko mai vei iratou na matasere. Rerevaki na Kalou. Cavuta saka tiko na turaga na Vunivola Levu, lotu vata tiko kei keda na siga levu edaidai, na dua na sota ni vunivola ni veitabana ena boardroom. Oti na veitalanoa qai wasea tiko na nodra kauwai na turaga na Vunivola Levu. Sa levu na mavoa, sa levu na kakaseresere na matavuvale. Vei au ni rogoca na nodra vosa, bolea saka tiko na noqu veiqaravi kei na veiqaravi sa qaravi oti na veiyabaki sa oti. Ena gender equality, na gauna oqo mai veisautaki saka tiko me sa FLIT, Family Life Institutional Transformation. Kena ibalebale ke gadrevi me transformtaki, me veisautaki na draki ni bula duidui eda sa sotava ena gauna nikua. Kalou duadua ga me vukei keda in that transformation. Me veisau na rai ni turaga tama, me veisau na rai ni marama tina, me veisau na rai ena loma ni matavuvale, na rai vakaveitacini, na rai vakaveiluveni. Sa vaka me yali vakamalua yani, sa tekivu me basika na draki ni bula duidui eso. Ka sega ni dau yaco tu ena dua na gauna. Baleta na cava? The presence of God is not there. The love of God is not there. Sa yali na loma ni noda matavuvale. Sa rauta me vakayacori na itovo kaukauwa eso. Sa rauta me basika na kocokoco. Me basika vakarautaki na tovo ni bula e sega ni dau tu ena noda vanua. Sa vaka eda sa rogoca veitarataravi. Na kucu, na kucu, na kucu. Lesoni ena lomasaka ni macawa oqo. Rau na veiganeni, Eminoni kei Tema. Tukuni na italanoa ni o koya e matana e coba tiko vei Tema. E domona lo tiko na ganena. Ko vakabauta ni sega ni dodonu me basika. So na news e basika tiko ena macawa oqo. Mei na ika12 ni siga. Ra italanoa e cauravou. Ra cauravou, yabaki 17, yabaki 21. Era vakalolomataki ira tale tiko o ira era gone. Yabaki 7. Big gap e tiko. Ia sa vakaraitaki tiko na itovo kei na ivalavala tawadodonu. Nodra kucuvi o ira na gone, o ira na luveda. E dua e cakacaka vakanasi, dua na tagane, koya e kucuva tale na nona itokani. Dua yabaki 42 e kucuva tale e dua yabaki 25. Tagane 42, cauravou yabaki 25. Na itovo a sega ni dau vakarautaki ena noda veikorokoro, ena noda vanua. Sa curu ena noda matavuvale, na noda itikotiko, so na itovo vakaoqo. For what reason? Cava na vuna? Baleta turaga, marama, sa sega ni rerevaka na Kalou. Se me raica na iyaloyalo ni Kalou ki na nona bula e dua na gone lailai. Se me raica na mata ni Kalou ki na nona bula e dua na cauravou se dua na gone yalewa. Sa via vakayaco lomana saka ga, sa vakayacora na lomana. Tukutuku na vula o Maji, tukuni ni 120 na kisi vei ira na gone kei na itabacauravou era sa vagolei tiko ki na Saint Giles mai na mataveilewai. In the last 5 years, na 5 na yabaki sa oti, qo na itukutuku ni vula o Maji. Vakayagataki beka ni wainimate ni veivakamatenitaki sa yaco tu e Viti na gauna nikua, na noda veitikotiko. E na irairai ni bula e yali kina na Kalou. E na irairai ni bula e yali kina na loloma ni Kalou. Na Kalou na nona veibuli, solia vata na nona icegu ki vua na turaga kei na marama, vei Atama kei Ivi. Solia na nona icegu, ceguvi rau kina, buli rau, ka vakadaberi rau ena were mai Iteni. Solia vei rau na kena itavi. Rau yadrayadravaki, rau wereca, rau maroroya na were Iteni. Da raica na italanoa ni veiganeni. Karua ni Samuela kei na wase 13, 1 ki na 22. Sa cavuta oti saka tiko. Talanoa kei Aminoni, Eminoni, na ivakarau tawa kilikili e vakayacora vua na ganena o Tema. Cava so e rawa ni basika eda vulica mai na nona bula nei Eminoni? Dodomo lo, e lawaki ca, se lawaki bura, koya e lasu. E lasutaka o koya ni tauvimate. Kaya toka na gone yalewa oqo o Tema, me kua, e sega ni itovo i Isireli na ka o vakayacora tiko oqo. Vakayacori kina na itovo kaukauwa mai vua e dua na cauravou ki vua na ganena. Qai kaya tiko ganena, oqo e sega ni itovo ena nodaru vanua, oqo e sega ni itovo i Isireli. Via kaya tiko o Tema vei Eminoni, sa rauta, kua. Sega ni kilai kina na nodaru vanua. Sega o koya, sega ni basika vua na vakarorogo. Yaco me cakava na ivalavala e tawa kilikili, kucuva na ganena. Because of that lust, selfish desire e tu vei Eminoni. Yaco na gauna me sa besetaki ganena, sega ni vinakati koya. Sa yaco na lomana. Sa qai kacivi ira na dauniveiqaravi. Dou kauti koya yani qo i tautuba, dou sogota na katuba. Talaci ka tautuba o Tema. Vakabauta ni ya na draki ni bula rawa ni basika tiko ena noda veimatavuvale ena gauna edaidai. Ni da vakawilika na lesoni, sa yaco na veicudruvi ena loma ni matavuvale. Na veicudruvi vakaveitamani. Rogoca o Tevita na tui, sa cudruva na luvena o Eminoni. Rogoca o Apisalomi, na itukutuku, na veika e vakayacori, sa yaco na veicudruvi vakaveitacini. Ni basika na garogaro ca, na kucu, yaco na mavoa na nodra bula na noda gone yalewa. Vaka tale ga kina ki vei ira na gone lalai, ira na tagane. dau basika na veicudruvi ena loma ni matavuvale. Ena dau basika na veicudruvi vakaveitacini. Da raica na italanoa rogo levu ena iVolatabu, kei na italanoa na cauravou oqo o Jekope, rau na veitacini o Isoa. Na gauna e ravi kina na marama tina me tukuna na ka e a nanuma ni rogoca ki vua na luvena o Jekope, qai solia o koya e dua na ivakasala. Matavuvale basika kina na draki ni bula ni veivakaduiduitaki, favoritism, na veitotaki, ena dau basika kina na sega na veimaroroi. Na yali kina na cakacaka ni veitaqomaki. Ena yali kina na cakacaka ko e dodonu, na itavi e dodonu me qaravi na loma ni matavuvale, me maroroi na bula, me karoni na bula, me vakamareqeti na bula, vakataukenitaki na bula ni solisoli o ira era malumalumu, o ira era qase cake ena loma saka ni matavuvale. Kau vakabauta ni sa ka bibi na nodra taqomaki, nodra maroroi o ira era qase cake, cauravou kei na goneyalewa, o ira na goneyalewa, o ira na isolisoli. Kau vakabauta so na gauna e sa dau veiwalitaki tale ga ni so vei keda na marama, na yalewa, eda itovo ka ivalavala kaukauwa. Balebale au kaya saka tiko na sigalevu edaidai, noda lesoni nikua e ologa vata kece na draki ni bula voravora kaukauwa e dau basika ni dau yali na veilomani, na loloma, se na loloma ni Kalou ena loma ni matavuvale. Na lotu vaKarisito na gauna edaidai sa matavuvale ni tamata tabu saka yani vakabauta na Gone Turaga o Jisu Karisito. The church is a household of God. The God of love, Yahweh, Kalou vakataki koya, o koya na loloma. Kau vakabauta ni rawa meda sa na dikevi keda tiko, turaga tama, marama tina, cauravou kei na goneyalewa, na isolisoli, me tiko vei keda na loloma. Levu na cauravou, street kids, era sa tu e gaunisala na gauna edaidai, era sa biubiu mai vale. Dua na gauna era interviewtaki tiko, so vei ira era sa cavuta tiko, sa sega na loloma mai vale. Na ivakarau ni vosa e dau tau. So they leave home, era sa vakasaqara na nodra bula ena veitolo ni gaunisala eso. Baleta era vakatusa tiko, era kaya, era sotava tiko ni sa sega na loloma mai vale. Kau vakabauta ni sa bibi tale ga ki vei keda na isolisoli me tiko vei keda na bula ni vakarorogo. Da sa lako curuma saka tiko na gauna edaidai, rau qai vosa o ta kei na sa yali vei keda na bula ni vakarorogo. And then we tend to turn and we point fingers at our parents. Ia sa bolei keda saka tiko na isolisoli. Tiko vei keda na yalo ni veiciqomi. Baleta na Kalou e vakatikori rau vata o ta kei na. Na duidui ni koro, duidui ni matavuvale, qai kauti rau vata mai, leaving their families, their father and mother, biu mai na nodrau ta, nodrau na, nodrau matavuvale, rau qai mai cava? Dua bau. They were one. Da qai basika kina o keda na isolisoli. Nodrau loloma na veiwatini o ta kei na. Ka sa ka bibi. If we challenge their teaching and their nurturing, we are challenging God. O koya veivakauti mai me rau mai duavata. Mai cava na macawa ni Siga Tabu, macawa ni matavuvale, Siga Tabu edaidai. Da na yaga meda na laveta cake tale na noda bula ni vakarorogo, keda na isolisoli, keda na cauravou kei na goneyalewa. Da laveta cake tale na noda bula ni vakarorogo, noda bula ni veilomalomani ena loma ni noda matavuvale. me kakua ni vakayacori kina na itovo kaukauwa, na itovo e sega ni vakalou, koya sa tara saka tu na noda matavuvale ena gauna edaidai. Sa bolebole saka tiko vei keda na itubutubu, turaga, tama kei na tina. Sa bibi na noda veilomani vakalevu. Sa bibi na noda duavata, na noda veirogorogoci. So vei ira na luveda era sa dau cavuta tale tiko vei keda, kemudrau mada ga qori drau sega tiko ni veirogorogoci. Kena ibalebale, sa bolei keda tiko na matavuvale, turaga veiwatini, o ta kei na, me basika tiko na bula ni veilomani. Me tiko vei keda na loloma ni Kalou. Meda rawa ni solia tiko na ivakavuvuli vinaka. Meda rawa ni solia tiko na ivakavuvuli savasava. Meda rawa ni raica tiko ni noda matavuvale e matavuvale vakalou. Na matavuvale koya e sega kina na favoritism, e sega kina na veitotaki. Vinaka tiko nona cakacaka ni vuli na luvequ oqo, au na tu vata kei koya. Na iVola Tabu e kaya, meda tu ena nona loloma na Kalou. Meda tu vua na Kalou. Sa bolebole saka tiko ki vei keda. Sa ka bibi tale ga na noda taroga tiko, na cava na duidui e tiko ena loma ni noqu matavuvale? Meu raici au kei na noqu matavuvale. Ni se bera niu qai laki raica tale e dua na matavuvale, na cava na duidui e tiko? Na cava na ka e rawa ni caka me botani kina na duidui e tiko ena loma ni matavuvale? Sa bibi saka tiko ki vei keda meda raica tiko, uasivi ki vei keda na sa tiko ena lotu, tiko ena loma ni lotu, da raica tiko Joni 3:16. Dua na loloma levu e vakayacora na Kalou. Sega ni lomani ira ga na Isireli, sega ni lomani ira ga na Jiu. Kaya na iVola Tabu, na daunivolavola, na loloma levu ni Kalou, o koya e qai solia na Luvena e dua bau ga. For the whole world. Nona loloma. He loved the world. E lomana na vuravura. E lomana na kawatamata duidui. Tabu saka yani. E lomana na yabaki ni bula duidui kei na kena draki ni bula e lako curuma. O Viti tu ena bula ni valavala ca. He gave his one and only Son, Jesus Christ. Vaya toka na nona rai na Kalou. Ka sa nuinui saka tiko ni da na taura na loloma ni Kalou me noda. Ni da sa biubiu mai na noda vanua, eda sa biubiu mai na noda matavuvale duidui, eda sa na mai taurivaka na loloma ni Kalou mai vei au ki vua na watiqu, mai vei au ki vei iratou na lewe ni noqu matavuvale, mai vei au ki vei iratou na noqu isolisoli. Ke sa vakayacori saka tiko, au vakabauta ni da sa vakayacora saka tiko na draki ni bula e vakarautaka na Kalou meda bula kina na nona loloma soli wale. Me ologi keda ka ovici keda, da tiko i vale se da lako yani i tautuba. Love of God has to be part of our life. Sa kena ibalebale ni da na raici ira tale ga o ira era sega ni tautauvata kei keda, o ira era malumaluma, disabilities, o ira era different ethnic group, kawatamata tani. Eda na rai tiko ena nona loloma na Kalou. Vei keda saka na veiqaravi ena lotu, eda na veiqaravi ena yalodina ka vakaisulutaki keda ena nona loloma tawa vakaicavacava na Kalou. Ke sa mai butusese e dua na lewe ni matavuvale, sa noda itavi, sa noda itavi na lewe ni lotu meda vukea na nona bula me lesu tale mai. Da dau nanuma na vosa ni yalayala era dau mai cavuta na tama kei na tina ni kau mai na isolisoli me mai papitaisotaki. Keirau na kitaka vakakina ni sa lomani keirau na Kalou. Dau tiko tale ga na noda vosa ni yalayala o keda na ivavakoso. Keimami na kitaka vakakina ni sa lomani keimami na Kalou. Na cava meda na kitaka? Meda na kitaka na ivalavala dodonu, meda na kitaka na ivalavala savasava, meda na kitaka na ivalavala ena kauta mai na bula vinaka kei na bula sautu. ena nona tuberi e dua na isolisoli. Ke sa lako se sega, sega wale ga ni nodrau itavi na veiwatini, sa noda itavi na ivavakoso lotu. Meda vukea na nona bula, to teach, to nurture, nona tuberi, nona vakatavulici, me rawa ni vukei koya ena nona bula ena veisiga. Matavuvale, vakilai tiko kina na duavata sa yavutaki tiko ena loloma ni Kalou. Ka sa bolei keda saka tiko na tiko ena loma ni lotu, noda veimasulaki vakalevu, veimasulaki vakalevu vei ira eso mavoa tu na nodra bula, ra sotava tiko na dredre. Sega beka na ka me biu na dela. Meu laveta vua na Kalou na noqu bula, nona bula na turaga watiqu, nodrau bula na isolisoli, nodra bula na isolisoli, nodra bula na cauravou kei na goneyalewa, lewe ni mataveitokani, o ira na lewe ni Sunday school, na isoqosoqo. Me levu, me levu, me vakalevutaki noda dabe tiko ena mata ni Kalou ka laveta tiko, me vakamalumalumutaki, me vaqeavutaki, me tarovi na ivalavala kaukauwa e vakayacori saka tiko ena gauna edaidai. Da torova vakalevu, da kerea na nona loloma na Kalou me tu vata kei keda ena veigauna. Da kerea na Kalou me tu vata kei keda na siga kei na bogi. Da rawa ni vakaraitaka tiko na ivalavala e dodonu, na ivalavala e savasava, ka rawa ni da vakayacora yani na ivalavala vinaka ki vei ira era tu na veisaqata ni bula era sotava tu kina na dredre. Kerea meda cuva ena masu. Kemuni saka na Kalou levu, Kalou na Yalo Tabu, na qasenivuli levu, ni vukei keimami na neimami tuvatuva ka, ni vukei keimami na neimami dau veinanumi, ni vukei keimami na neimami vakatulewa. Matavuvale kece sara e Viti ena gauna edaidai, ra sotava saka tu na dredre vei ira e dau vakayacori vei ira na itovo kaukauwa eso. Keimami kerea na Kalou ni na tavoya na wai ni matadra, ni na vukei ira o ira era dau veivakalolomataki. Me sa tarovi na ivalavala e tawa kilikili e dau vakayacori na Kalou na veisaqata ni neimami bula. Maroroya na bula ni matavuvale, matavuvale dau lomani vakalevu mai vei kemuni. Me rawa ni vakaraitaki tiko na Tamai keimami na bula ni loloma ena neimami matavuvale. Keimami cava vei kemuni ena sigalevu edaidai, ni qai vukei keimami na Kalou ni keimami tomana tiko ga na draki ni bula e vinaka, draki ni bula kauta mai na savasava, draki ni bula e dusiaki vei keimami. Ni sa i kemuni ko ni vakavuna na veimatavuvale kece ga na Kalou levu. Vakalougatataka na veimatavuvale e Viti na gauna edaidai. Vakatavulici keimami me keimami dau vakasaqara na lomamuni. Keimami cakava na Tamai keimami na ivalavala e nomuni na Kalou levu. Oqo na neimami masu sa cabo, teivaka ki na mata ni yaloi keimami na nomuni vosa. Rawa kina na Tamai keimami ni vakayawaki na draki ni bula ca, draki ni bula duidui, draki ni bula lialia dau basika ki na neimami bula ena so na gauna. Oqo saka na neimami masu sa cabo i vei kemuni, Gone Turaga o Jisu, na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni.